Hoy vamos a hacer un jarabe que nos va a ayudar para esta época de frío. Nos va a ayudar a salir de un resfriado, también nos va a ayudar a prevenir, es expectorante cuando tienes tos con flemas, para la tos es buenísimo, tos seca. También nos va a ayudar a elevar nuestro sistema inmunológico y va a ser a base de cebolla. Vamos a necesitar una cebolla morada que sea chica. Vamos a necesitar ajo, aproximadamente 5 dientitos, 2 limones y jengibre. También vamos a utilizar miel de abeja. Si no tienen miel de abeja pueden utilizar otro tipo de miel, pero pues yo les recomiendo la miel de abeja por sus propiedades. Vamos a picar la cebolla de esta manera, muy finita, para que suelte lo más que pueda en la fermentación todas sus propiedades. Igual el ajo, lo vamos a picar lo más finito que podamos. De todas maneras esto lo vamos a colar. También el jengibre lo más finito que se pueda. También se puede rallar. Ya que tengamos todo picado, lo vamos a agregar en un frasco previamente esterilizado, muy bien lavadito. Vamos a agregar todos nuestros ingredientes. Ya que tenemos todo dentro, le vamos a agregar la miel. Vamos a agregar 5 cucharadas soperas de miel. Pueden utilizar una miel que sea más manejable. Esta está un poco espesa. La miel multiflora funciona muy bien. Pero de igual manera, ya que lo dejemos macerando, esto se va, la cebolla va a soltar mucho jugo, mucha agua y se nos va a hacer muy líquido. Una vez agregados todos los ingredientes, vamos a tapar el frasco y vamos a revolver. Esto lo vamos a dejar macerar durante 24 horas en un lugar de preferencia oscuro. ¿Ven? Empieza a soltar el juguito y después de ese tiempo suelta más jugo. Ya pasaron las 24 horas y vean cómo se hace súper líquido. Ahora lo que vamos a hacer, vamos a pasar por un colador de esta manera. Vean cómo sale el juguito. Vamos a aplastar para sacar la mayor cantidad posible de nuestro jarabe. Esto lo vamos a poner en un frasco de preferencia de color ámbar. Eso es de preferencia. Si ustedes tienen de otro, pues está bien, no pasa nada. Pero se conserva mejor así. Si tienen uno más grande, pues es mucho mejor. Este es el que tenía yo, pero uno más grande es mejor. Esto lo vamos a guardar en refrigeración y lo vamos a tomar como preventivo. Por estas épocas lo podemos tomar 2 cucharadas al día. Ya si tienen algún problema de resfriado, 3 cucharadas al día. Vean el color que toma nuestro jarabe. Ustedes pueden agregarle más miel si lo quieren más dulce, o pueden agregarle más limón. De verdad sabe súper rico, no sabe así a cebolla, fuertísimo, no, sabe muy bien. Esto también se lo podemos dar a los niños. Podemos darles a ellos una cucharada diaria. Siempre los niños tienen que ser mayores de 1 año porque los niños no pueden, los bebés no pueden consumir miel. Y siempre consulten con su médico. Nos vemos a la próxima. Besos.